Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no peb tab tom noj cov mov no yog peb noj mov xaus xyoo lossis txais yuav xyoo tshiab. Rau lub sij hawm no yog hnub xiab 1 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020, uas peb twb dhau los li xyoo 2019. Hnub no yog hnub xiab 1 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020, ces yog xyoo tshiab rau peb, ces peb sawv daws zoo siab thiab tuaj txoos ua ke, noj ib pluag mov ua ke zoo siab. Nyob li cov uas tseem tsis tau ntseeg Vajtswv lossis ntseeg tus Tswv uas tsim lub ntuj lub teb los lawv kuj muaj ib qho lossis ua ib pluag mov es zoo siab es hu tej pog tej yawg los noj koom nrog noj. Tiam sis peb yog cov uas twb los ntseeg tus Tswv ntuj, tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam, lub ntuj ntiaj teb no yog tus Tswv uas tus tsim. Peb los ntseeg tus ntawd ces peb kuj zoo siab uas nws tseem pub tshav pub nag rau peb khwv ib xyoos ntuj zeeg, thiab nws tseem pub peb nyob ib xyoos dhau lawm, ces peb txais yuav xyoo tshiab, ces peb zoo siab thiab tuaj txoos ua ke ua ib pluag mov lossis noj ib pluag mov ua ke zoo siab txais xyoo tshiab uas yog hnub xiab 1 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020, uas twb pub peb nyob dhau xyoo 2019 lawm. Mas qhov no yog ib qho kev zoo siab ntawm peb. Tsis paub xyov peb cov kwv tij Hmoob uas nyob txawv teb chaws lossis nyob rau lwm qhov, nej puas ua li peb, nej puas tseem nco txog tus Tswv ntuj yog tus uas tsim peb los nyob ntiaj teb, nws yog tus uas pub peb muaj ib puas tsav yam, nws yog tus tso tshav tso nag los rau peb, peb tsum nco ntsoov ua tus Tswv tsaug. Yog nyob li cov uas tsis tau ntseeg tus Tswv ntuj, ces lawv yeej paub hais tias yog pog thiab yawg foom koob hmoov rau lawv ces lawv yeej yuav ua pog thiab yawg tsaug. Tab sis kuv qhia rau peb hais tias peb tsum ua tus Tswv tsaug xwb, vim rau qhov tus Tswv thiaj yog tus uas pub peb los ua neej thiab foom koob hmoov tso tshav tso nag los rau peb. Yog li ntawd peb sib